Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкартан тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме тытӑнмалла. Ҫӗртме уйӑхӗнче «Победа» пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗрен пуҫарать. 4000 тенкӗ тӑракан приставкӑна 179 тенкӗпе. Раҫҫей цифра телевиденийӗ ҫине куҫнӑ хыҫҫӑн ултавҫӑсем йышланнӑ. Экспонатсене интернет уҫлӑхне кӑларчӗҫ. Халӗ кашниех килте ларсах тӗнчери мӗнпур музее ҫитсе курма пултарать. Коронавируспа чирлекенсен хисепӗ ӳссе пырать. Иртнӗ канмалли кунсенче чирлекенсен хисепӗ палӑрмаллах пысӑк ӳснӗ. Шӑматкун 83, вырсарникун 97 ҫынна шута илнӗ. Паян тата 87 усал вирус серепине лекнине ҫирӗплетнӗ. Сывалакансен йышӗ те ӳсет. Пӗтӗмпе 559-ӑн ҫак амак тытӑмӗнчен тухнӑ. Ковид-19-па аптранисемпе чир ертме пултаракан ҫынсене сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантарма укҫа уйӑрнӑ. Ҫӑмӑллӑх укҫине 13 сывату ҫуртӗнчи 4136 медицина ӗҫченӗ тивӗҫнӗ. Ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарти вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнчен кӑшӑллӑ чиртен сипленнӗ 43 ҫулти хӗрарӑм тухса тарнӑ. Шырав ушкӑнӗ йӗркерен пӑрӑнакана темиҫе сехетренех хулари тӗп пасар чарӑну ҫывӑхӗнче асӑрханӑ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хӗрарӑм малтан та пӗрре мар саккуна пӑснӑшӑн административлӑ явап тытнӑ. Санитарипе эпидемиологи йӗркисенчен пӑрӑннӑшӑн халӗ Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 236-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗпе ӗҫ пуҫарнӑ. Ку статьяра пӑхса хӑварнӑ тӑрӑх, айӑплине 700 пин тенкӗ таран штрафлама е икӗ ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкартан тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче «Победа» вӗҫев пӗрлешӗвӗ хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗрен пуҫарма палӑртать. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме тытӑнмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вуннӑмӗшӗччен кун сиктерсе, каярах кунсерен Мускава тата унтан пӗрер рейс пулӗ. Билет мӗнле сутӑннине кура расписани тӑваҫҫӗ. Уйӑх варринчен Санкт-Петербург хулине те вӗҫме пулӗ. Вӗҫӗнче вара Симферопольпе Крыма рейс хушӑнӗ. Вӗҫевсем пуҫланнипе аэропортӑн 200 ытла ӗҫченӗ ӗҫе кӳлӗнет. Сӑмах май, вӗсем халӗ вӑхӑтсӑр отпускра. Апла пулин те ӗҫ укҫин иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне илсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗҫевсем пуҫлансассӑн хӑрушсӑрлӑхпа сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине, Роспотребнадзор ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен черетлӗ ларӑвӗнче вӑрмана сыхласа хӑварассипе мӗнле ӗҫсем тумалли пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 1000 гектар ытларах лаптӑкра йывӑҫ лартма палӑртаҫҫӗ. Ҫуркунне 556 гектар ҫинче, кӗркунне 503 гектар лаптӑкра йывӑҫ лартмалла. Ҫак ӗҫе йӗркелеме федераци шайӗнчен 30 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Вӑрмансене сыхласа хӑварасси регион проекчӗпе нумай ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче йывӑҫ каснӑ вырӑнсенче хунав лартаҫҫӗ. Кӑҫал вӑрман питомникӗсенче 3 гектар ҫамрӑк йывӑҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Ытларах хыр варрине акаҫҫӗ. 2 гектар ытларах лаптӑк йышӑнать вӑл. Ҫавӑн пекех чӑрӑш, ҫемҫе чӑрӑш тата ҫулҫӑллӑ йывӑҫсем ӗрчетеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсенче ҫуракие ир пуҫӑнчӗҫ пулин те час-час юр тата ҫумӑр ҫуни ӗҫ хӑвӑртлӑхне чакарчӗ. Ҫурхисене 193 пин гектар ҫинче акмалла пулсан хальлӗхе палӑртнин 82 процентне ҫеҫ вӗҫленӗ. Елчӗксем ака пӑтти ҫинӗ те. Улатӑр, Патӑрьел, Канаш, Красноармейски, Шӑмӑршӑ районӗсенче ака вӗҫленсе пырать. Патӑрьел, Канаш, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче ҫурхисен лаптӑкӗ 10 000 гектартан иртет. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫураки ӗҫӗ уксахлать. Уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курмалла. Икӗ сменӑпа ӗҫе йӗркелемелле. Ку эрне вӗҫӗччен пур районта та ҫуракие вӗҫлемелле. Ҫапла палӑртрӗҫ власть тытӑмӗнче тӑрӑшакансен черетлӗ ларӑвӗнче. Ҫӗрулмие те вӑхӑтлӑ лартса хӑвармалла. Ку ӗҫе 17 районта пуҫӑннӑ. Хальлӗхе 2000 гектара яхӑн ӗҫе кӗртнӗ. Ҫакӑ ытларах Патӑрьелсен, Куславккасен, Каҫалсен, Елчӗксен тӳпи. Ҫав вӑхӑтрах Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче иккӗмӗш ҫӑкӑра лартма пуҫӑнман та. Хӑмла ҫитӗнтерекенсен те канса ларма вӑхӑт ҫук. Паян симӗс ылтӑнӑн тымарӗсене касаҫҫӗ. Кунпа хальлӗхе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тимлеҫҫӗ. Ӗҫе 90 гектара яхӑн лаптӑкра пурнӑҫланӑ та. Вӑрнарсемсӗр пуҫне ыттисенче хӑмла ҫакма тытӑннӑ. Хальлӗхе 35 гектара ӗҫе кӗртнӗ. Ҫулленех иртекен «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурсӑн республикӑри тапхӑрӗ иртрӗ. 27 педагог сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗ. «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурс пирӗн республикӑра 1992 ҫултанпа иртет. Онлайн-форматпа вара пӗрремӗш хут. Районсемпе хуласенче мала тухнӑ ӑстасем малтанах интернет-платформӑра урок ирттернӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӳресем 7 лауреата суйласа илнӗ. Шӑпах вӗсем хальхинче хӑйсен презентацийӗсемпе паллаштарчӗҫ те. Александр Карпов улттӑмӗш ҫул истори предметне вӗрентет. Чи кирли ачасене кӑсӑклантарма пӗлни тет вӑл. Дистанци мелӗпе вӗреннӗ тапхӑрта ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Веб-квеста вӗренекенсем тулли кӑмӑлпа хутшӑннине палӑртать лауреат. Александр Незя ытти вӗрентекенсен ӗҫне те тӳресем ҫине-ҫине ыйту парса ҫирӗп хаклама тӑрӑшрӗҫ. Кирек епле ӑмӑртура та чи вӑйли, чи чӑтӑмли мала тухать. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне кам ҫӗнсе илесси ҫурла уйӑхӗнче иртекен вӗрентекенсен канашлӑвӗнче паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Аслисемпе танах пӗчӗккисем те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Шкулта хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче дистанци мелӗпе вӗренни Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрма пӗрре те чӑрмантармасть. Ҫакна Ҫӗмӗрле хулинчи Александр Волков ҫирӗплетнӗ. Ҫамрӑк ентеш пӗрре тӑваттӑмӗш классем хушшинче математика предмечӗпе иртнӗ олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Александр Волков виҫҫӗмӗш класс ҫеҫ пӗтернӗ-ха. Апла пулсан та унӑн ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма та, ӑна ӑмсанма та пулать. Пӗрремӗш каналти «Лучше всех» кӑларӑм ҫӑлтӑрсем, унпа пӗр ҫулти ачасем кӗске вӑхӑтрах ӑсра йывӑр задачӑсем шутлама пултарни тӗлӗнтернӗ ӑна. Ҫакӑн хыҫҫӑн пултаруллӑскер менталлӑ арифметика тӗсӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫӗмӗрлере ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнчи «Пифагорий» кружокра ӑсталӑхне аталантарма тытӑннӑ. Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑна та вӑл тулли кӑмӑлпа хутшӑннӑ, хӑйӗн пӗлӗвне ҫӳллӗ шайра кӑтартса парса ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Паян музей кунӗ. Куракансемсӗр иртрӗ вӑл, анчах музей ҫурчӗсенче ҫеҫ. Экспозицисемпе вара ытти чухнехинчен те йышлӑрах халӑх паллашма пултарчӗ. Эсир музейра юлашки хут хӑҫан пулнӑ? Ахӑртнех чылайӑшӗ аса та илеймӗ. Халӗ килте лармалли тапхӑрта ҫакна тума питӗ ансат. Компьютер ҫеҫ ҫутмалла. Музей ӗҫченӗсем питӗ хӑвӑрт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхрӗҫ, экспонатсене интернета кӑларчӗҫ. На солнечной поляночке дугою выгнул брат парнишка на тальяночке играет про любовь. Ҫак паллӑ юрӑ Шупашкарта ҫуралма пултарнӑ. Алексей Фатьянов шӑпах ӑна ҫырнӑ вӑхӑтра пирӗн тӗп хулари госпитальте сипленнӗ. А ку вара Испанири Марисель музейӗн интерьерӗ. Кунта 300 ытла экспонат, вӑл шутра картинӑсемпе сӗтел-пукан, керамикӑпа фарфор. Паян пиртен кашниех тӗнчери мӗнпур музее ҫитсе курма пултарать. Кун пек экскурсисен лайӑх енӗсем те пур. Музейра экспонатсем патне ҫывӑха пыма юрамасть пулсассӑн кунта аяккарах кайма та, ҫывӑхрах пыма та пулать. Унсӑр пуҫне экспоната кирек хӑш енчен пӑхма юрать. Шавлӑ ушкӑнсем чӑрмантармаҫҫӗ, гид сӑмахӗсем лайӑх илтӗнеҫҫӗ. Кирлӗ пулсассӑн ӑна чарма та пулать. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен пирӗн пурнӑҫ улшӑнӗ теҫҫӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр специалистсем пуҫӗпех интернет урлӑ ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ахӑртнех ҫак улшӑнусем культура ҫурчӗсен ӗҫне те пырса тивӗҫ. Анчах курма килекенсен йышне чакармӗ ку. Пач тепӗр майлӑ. Виртуаллӑ курав хыҫҫӑн экспонатсене тӳрремӗн курас текенсем йышланасса кӗтеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑта куракансем ҫеҫ мар, музей ӗҫченӗсем те кӗтеҫҫӗ. Унччен халӑхӑн хӑш-пӗр хӑтланӑвӗ вӗсене вӗчӗрхентернӗ пулсан, халӗ вӗсем куншӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Куракансемпе тӗл пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ вӗсем. Ҫак вӑхӑт вара ҫитетех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Нумаях пулмасть Раҫҫей цифра телевиденийӗ ҫине куҫрӗ. Кивӗ телевизорпа усӑ куракансен ятарлӑ приставка туянмалла. Ҫӗнӗ технологире пурте чухласа ҫитерейменнипе ултавҫӑсем усӑ курма хӑтланаҫҫӗ. Вӗсем интернет уҫлӑхӗнче йӳнӗ хакпа цифра телевиденийӗпе тивӗҫтерекен техника туянма сӗнеҫҫӗ. Тавара сутакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ятарлӑ приставкӑсем абонент тӳлевӗсӗрех ҫӗршер канал тытма пултараҫҫӗ иккен. Ахаль чухне вӗсем 4000 яхӑн тӑраҫҫӗ пулсан, вӗсен сайчӗсенче ҫак хатӗре 179 тенкӗпе туянма пулать. Ҫакӑ илӗртет те ӗнтӗ усӑллӑ япала туянас текенсене. Информацие тӗрлӗ сайта вырнаҫтараҫҫӗ. Темиҫе тӗрлӗ приставка сӗнеҫҫӗ вӗсем. Сӑн ӳкерчӗкӗ вара пур ҫӗрте те пӗр. Саккас паракансем приставка вырӑнне тӑпра тултарнӑ курупкасем илнӗ. Раҫҫей телевиденипе радиовещани ӗҫченӗсем тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Интернетри ку енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ сайтсем урлӑ ҫеҫ саккас памалла. Чир-чӗре малтанхи тапхӑрта палӑртни чылай чухне сывлӑха сыхласа хӑварма май парать. Ҫакӑ ӳт-тир чирӗсене те пырса тивет. Чылай чухне турпаллисем те онкологи шыҫҫи патне илсе ҫитерме пултараҫҫӗ. Республикӑри онкологи диспансерӗ чирлекенсен йышне чакарас тӗллевпе ятарлӑ акци ирттерет. Ӳт ҫинче турпалли нумай пулсан Турри юратать тет чӑваш халӑхӗ. Анчах та онкологи диспансерӗн тухтӑрсем урӑх шухӑшлӑ. Чылай чухне пӗчӗк турпалли те организма шар кӑтартма пултарать. Тур паллин пуҫне татнӑ, ӳт ҫинчен вистенӗ тӗслӗхсем те тӗл пулаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрин ҫак сурансенчен юн та кайма пултарать. Кун пек чухне тимлӗ пулмалла, тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтмалла, тесе палӑртать онкологи диспансерӗн тухтӑрӗ Денис Волков. Тур паллисене яланах сӑнаса тӑмалла. Хӗвелтен сыхлакан кремсемпе усӑ курмалла. Хӗвел хӗртнӗ чухне кӑнтӑрлахи 12 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен асӑрханса ҫӳремелле. Хӗвел пайӑркисем турпаллисемшӗн питӗ сиенлӗ. Турпалли ӳсме пуҫласан, тӗсне улӑштарсан, ун форми улшӑнсан е юнланма пуҫласан тӳрех тухтӑртан пулӑшу ыйтмалла. Ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе онкологи диспансерӗ те дистанци мелӗпе ӗҫлеме хатӗр. Тахҫанах канӑҫ паман турпаллисене ӳкерттерсе тухтӑрсем патне ярса памалла. Вӗсем вара вӗсене тишкерсе сӗнӳ-канаш парӗҫ. Акци ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Часах кунта коньки сырса хоккейла выляма та, эрешлесе ярӑнма та май килӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ регионти хоккей вӑййин центрӗ уҫӑличчен нумаях та юлмарӗ. Ӗҫсем еплерех пынине пирӗн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Василиса Кузина пӑр ҫинче эрешлесе ярӑннине темччен сӑнама пулать. Тӑваттӑмӗш ҫул хӗрача спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланать. Вӗр ҫӗнӗ пӑр лапамне хаклакансенчен пӗри шӑпах вӑл пулчӗ. Шупашкарта ҫакнашкал центр уҫӑлнишӗн чунтан хӗпӗртенине пӗлтерет ҫамрӑк спортсменкӑн амӑшӗ Татьяна Кузина. Асӑннӑ проекта «Спорт пурнӑҫ норми» федераци тата регион проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗрхи ака уйӑхӗнче хӑпартма тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсен 90 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Кунта строительнӑй ӗҫсем пӗтнӗ. Юлчӗҫ халь лартма мебель, оборудование, тренажеры. Оборудованинчен килчӗ ледовая машина, килнӗ станок, ҫӗҫӗ хӑйӑрламалли мӗн валли, машина валли. Кунта катоки хатӗр. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 4000 ытла тӑваткал метр. Лармалли 228 вырӑнлӑ хупӑ пӑр арени, салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Халӗ хоккей ҫурчӗн таврашӗнче тирпей-илем кӗртес енӗпе тимлеҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫласан ҫулталӑкӗпех конькипе ярӑнма та, республика, регион шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те меллӗ пулӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.